Prière poétique du soir, Saint Joseph, protecteur et guide. Dans le calme de la nuit, ô Saint Joseph, je m'adresse à vous, gardien de Jésus, époux fidèle de Marie, modèle de vertu. Votre vie fut une symphonie de travail et de dévotion, protégeant la Sainte Famille avec zèle et compassion. Vous qui avez connu les peines et les fatigues du quotidien, votre âme était emplie de paix, de joie, d'un bonheur divin. Au sein de vos préoccupations, votre cœur trouvait repos, dans l'intimité avec Jésus et Marie, source de tant de repos. Je vous implore, Saint Joseph, veillez sur moi cette nuit, comme vous avez veillé sur la Sainte Famille avec tant de foi. Guidez mes pas, éclairez ma route dans l'obscurité, que votre présence me protège, me garde dans la pureté. Dans mes aspirations, mes angoisses, mes espoirs, je me tourne vers vous, Saint Joseph, avec confiance, avec foi. Vous qui comprenez les tourments de la vie terrestre, daignez écouter mes prières, ô Saint Gardien Céleste. Aidez-moi à trouver Jésus à mes côtés dans mon labeur, à l'accueillir avec grâce, à le servir avec ferveur. Que chaque tâche, chaque effort de mes mains, soit sanctifié dans l'amour, dans la patience, dans le bien. Dans chaque foyer, dans chaque lieu de travail, que règne la charité, la justice, que rien ne défaille. Que votre exemple, ô Saint Joseph, guide nos vies, et que le céleste amour descende en abondance sur tout ici. Ainsi, dans la quiétude de la nuit étoilée, je me confie à vous, Saint Joseph, avec humilité. Veillez sur moi, sur ceux que j'aime, sur tous ceux qui ont besoin, et que votre protection nous entoure jusqu'au matin. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.